Palermo Bajo que visitaba la tablada y salía con Carrizo, Peralta, Valera, Grosso, César de Santis, Meyer, Roura, Vila, Palacín, Marcos de Santis, Federico Michelazo, Rosón, Díaz, Moya y Palmisano para el conjunto del Bajo que quería hacerse fuerte nuevamente en el norte y por el lado de la tablada. Lo hacía con Isidoro, Tobal, Ferretti, Álvarez Sima, Calas, Baistrochi, Alemano, Pasquini, Espitale, Damia, González, Tobal, Altamira, Murga y Galeano. Un partido en donde los dos querían quedarse con el triunfo para definitivamente prenderse entre los de arriba. Un partido interesante con mucha gente en el bosque que arrancaba con el conjunto local tratándose de hacer fuerte. Y pasaron mucho tiempo para que empezara a moverse el tanteador, Martín. Sí, porque recién a los 20 minutos este line-out, en donde la gana muy bien Vila, y el equipo conducido como medio escrón Palacín los manda a sus delanteros al frente tratando de percutir por la zona de los jugadores más pesados, que le hacen muy bien, y va a ser Carrizo a los 21 minutos quien va a romper el cero con este try. Y con la conversión de Michelazo, Palermo Bajo empezó a ganar 7-0. 21 minutos pasaron, pasó mucho tiempo del primer tiempo para que se moviera el tanteador. Damia a los 27 ponía 3 puntos para la tablada y a los 32 otra vez el line. Buen movimiento del Bajo para encontrar espacios en la defensa de la tablada, que llegaba bien ahí a bajar al jugador del Bajo. Hablamos de Federico Michelazo, pero la pelota que se va a abrir para que llegue el try de Palmisano y así sea el conjunto del Bajo, que sigue estirando las ventajas. A los 36 minutos va a llegar otro penal de Damia para que Tablada siga en partido, y a los 39 minutos con esta fórmula de line y mall la bajan muy bien los forwards del equipo azulgrana comandados por Nicolás Espitale, y van a hacer un gran mall de muchos metros. Empieza a someter la tablada por esa vía Palermo Bajo, y el que va a apoyar es el hooker en un movimiento largo. Ahí lo vemos apoyando a Martín Tobal para que el Bajo se vaya ganando en la primera parte 12-6. De esta manera, en el segundo tiempo de arranque, a los 7 minutos, un penal de Damia iba a dejar las cosas 14-12. Y a los 16 minutos va a llegar esta jugada, Palacín que pone la pelota en juego. Los delanteros de Bajo que se hacen fuertes en el scrum para que el árbitro Juan Manuel Martínez convalide este try penal para el equipo de los Bulevares. 19-14 ganaba el conjunto del Bajo a los 16 minutos. Y a los 23 sucede esta jugada. Llega el line nuevamente de la tablada, una formación que está utilizando mucho para atacar en este torneo, en este Super 8. Está muy cerquita del ingol rival y se vuelve a armar con Espitale moviendo la pelota para la izquierda para que llegue el try de Alemano y deje las cosas 19 iguales. Estaba todo igualado a los 23 del segundo tiempo. Y ahora va a llegar esta jugada, recupera la pelota el Bajo, se la dan a Marcos de Santis, esta apertura de gran presente que le toma en la chapa patente todos los backs de la tablada para que el 10 apoye en el ingol azulgrana y se empiecen a encontrar con su juego el equipo dirigido por Moya. Pero un par de minutos después, a los 32, la tablada va a tener respuesta con ya con Pueyrredón en cancha. La hace muy bien Damia con Altamira, lo van a bajar a Tobal y se va a generar este nuevo movimiento. Un movimiento en donde la tablada va a lograr apoyar un nuevo try y dejar las cosas 26 iguales a los 32 minutos. Faltaba muy poco para que termine el partido y estaba todo como al principio. Tranquilidad en la tablada para que ahora sí sea Santiago Tobal el que logre apoyar el try. Y con la conversión de Damia, como decíamos, dejaba las cosas 26 iguales. Sí, pero la última palabra la va a tener el Bajo con Martín Maneira en cancha. Este es scrum, mucho amor propio para que Bajo gane la pulseada en el empuje y sea Vila el que le dé el try del triunfo, y Palermo Bajo, con la conversión de Michelazo, se quede con una victoria importante. Venía de bajar al Tala, ahora le tocó el turno a Tablada. Fue triunfo el Bajo, 33-26 en el bosque.